laptop Dell. Ini sudah saya bongkar seperti ini karena casing hancur, sel patah ini ya, dan selnya patah, yang selnya patah. Ini kode mainboardnya, ini core dulu ya, modelnya Inspiron 1318, model PP25L. Kerusakannya saat dicolok charger, ampere 0,01, tetapi saat di swit, saya perlihatkan nih, saat di swit kedip, hanya kedip ya, kedip sebentar dan mati, dan langsung ampere 0,00. Ini kalau di swit lagi tidak bisa, harus dicabut lagi powernya. Udah gitu diomoin beberapa saat, didiamkan beberapa saat, dan kembali dicolokkan, kembali begitu. Nah, setelah saya perhatikan, ini ada yang korosi, ini ada ini, dioda ini korosi dan mengelupas. Tadi sempat saya korek-korek, mengelupas kakinya. Coba saya perbaiki dulu solderannya atau cari pengganti. Oke, lanjut. Ya, diodanya kakinya pas satu, berarti ini harus diganti karena kopos. Ini kopos dia. Oke. Sudah, cari penggantinya dulu, kanimbalan dioda kecil. Ini ada kanimbalannya.
dioda. Oh, jalur kapasitor ini ngesot ya. Apakah kapasitornya ngesot? Yang sebelah ini, yang sebelah dioda. Nih, jalur kapasitor ini ngesot. Apakah kapasitor ini ngesot atau ada komponen yang lain yang ngesot? Lepas dulu kapasitornya. Diukur dulu jalurnya. Oh, ngesotnya hilang ya, ngesotnya hilang, berarti kapasitornya rusak. Coba diukur. Ya benar, kapasitornya ngesot. Kondisinya memang jelek.
kepotong ini teman. Oke. Untuk mempercepat pengerjaan, karena ini berhubungan sama ini, dioda ini dan kapasitor ini. Kita lepas lagi satu kapasitor ini, dibuang nanti ya kapasitornya. Karena dia sepasang dengan ini. Ini sebenarnya karena gara-gara korosi ya, gara-gara korosi. Kita dibuang aja kapasitornya. Karena untuk ngecek nilai kapasitor ini harus buka skema tidak ada, terpaksa dibuang sepasang kapasitornya karena salah satunya yang ini yang short. Coba dites dulu. Di swit power nyala, ini nyala, lampu nyala, sampai 1,13, berarti kemungkinan ini hidup. Coba pakai layar aja. Ya, tampil Dell. Tidak bisa langsung, harus dirakit full sama keyboard. Tetapi ini sudah hidup, sudah nyala. Karena ini masih ada kerjaan untuk memperbaiki sel dan lain-lain, maka saya katakan servisan ini sudah selesai atau sudah jadi. Laptop Dell yang lampu power cuma ngedip. Bagi yang belum subscribe channel saya, silahkan subscribe channel saya. Jangan lupa untuk like, share, dan komen-komen. Kita ketemu pada video-video yang lain atau servisan yang lain. Mantap!